ngoteba iga, mokire kiri, okay, ekare tokobekera ekare tokobekera omogambi eanga, igo bono twamochorire koba omogambi, ase igo oyokong'ereria eanga erinde mobekere na omoisi bw'ebiranya eanga egocha entang'ani neye ekorokwa esmart, intae smart, omoisi bw'ebiranya mobekere, kwania abayangu. Abande motegerere morore. Igo bono obekeirwe enga, obekeirwe ne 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 nekegogo gose egutwa, egutu na egutu y'obogambi, naende mabu nebwate chinsembe, iga emineti ng'a atoraberie, Nyasae atoraberie. Eki aya egutu nere eyio, ee. Bono obeire omogambi oito, enkong'onto yaito, abang'ina ririata, abasacha buya ebiroria ebichuria, onye mwarisia chiombe, abanto mbaramotwarisia chiombe motamanyeti. Asante. Bono gotwakorire rende, omogambi Tuvalishe baba sasa, tuvalishe twakorire baba. chianga, aye bono omogambi oito gamba, naintwe tokobwatesie engoro agosesenie. Ule wa kuvalisha baba, ule wa kuvalisha baba tafadhali. Kulikuwa na zawadi ya baba pia avalishwe, alafu tukate keki tumalize, tulete kikosi cha ODM. Mdomo bagi, you should be ready like now. Prince Ida ako wewe.